Wase wodi ya Nyacheki eyuerete bunge ya Bubasia kaunti ya Kisii nigo siasa chanya kwa chikwana kikwa ase umaiga yomo obwebirero imechinsa mecho ase abarai abanyako abagokirana bakurabamo no munakibina omunene omukoro David Kenani Maraga oiboigo orokiri kirenga gyo chikoligie kero kyo barai bwense asobo chale bana bu mwaka 2027 asensemo yae Musike Maraga niga mochia serikali asata abuna nigo boibo kendrete nande bolese birengo bigoro na ikirenga kemokia yenkeli kuyona kyo kwene kia habuna oboibyo obungo nyarako babole bokeanigwa na gusirigwa Olire ase mitandao ninde kigero kya rais mwaka 27 nguta gokore gintekamo ngokore kanene ibintu binde byose bibisoye iraini obuibi bogenderete ne serikali mbwana wikage Kenya ba yotaye tukutine ni obuibi obu kibasa kitoke kigende kiskuru kibasa kitoke kigende kinyagetari kibasa kitoke kikore gasi indi konya gukwana mwana kinga kyo ikigo ikanimba tebye lakini bona muna intese na arengelirie na arenge echama ya chupiri ngabwali rende kumugaba na bantenga inchuga igabano chupiri teyo na soiro ODM inchuga igangocha nkobwate siga iga nkoya nane ticket tachi tikonga ene kuja kuira nande kiama kiane gya chupiri na bateba ngangira nororo timbase nyabutini kuja kuira ne bya ODM ebinde bona chupiri nyo nkoira nororo nkoira nororo morole nga aje gasi sina tigire gasi ya chupiri na kwalite gasi nande yegasi erimonge tabantu baminto ese wodi ito anya cheki ande montegere biya ncheto ikaransire no mu governor na mote ebiri bintu byonsi bibiri betakeri bikorwa ase wodi anya cheki ntuwa bwate challenge yechipara kero monto bwata maisa na baro chinga chipara cheito in every sublocation njigendrete korosiwa market yeito na tangasa nga tulielewana na governor na budget iko contractor anakuja wakati wowote atobekere chire likabros abantu baitu batige gutachama tobe factory yeito nyamache nkokwere tebwati chai